Thulisile. Eyazi mos mina anangxaki nawe. Azange naba nengxaki nawe kwasekuqaleni. Fika nje ekhaya. But lento kufuneka ndiyenzile. I-good for wonke umuntu. Kufuneka ndiyenze lento ngoba kunyanzelekile uba ndiyenze. Just know ngoba khona kwakho everyone's life is in danger. So kunyanzelekile uba ndiyenze lento. Mamela ke Thulisile ne. Uzoma apha, ume apha. Mina ndizohamba ungandilandeli. Ungama apha till kude kube ngomso, even the next year. Ungandilandeli. Uyava? Okay? Ndiyaxolisa. I have to do this. Sendaweni right. Gosh. Kuwe lo ndize kuya. Oh. Ndim. Ufumene namba yakho. Balakanga leyo detective kodwa into ndizoxela yona. Xela yona detective. Ndibonile amaphepheni lo mntana. Fundile amaphepheni ngayo. Thetha ngalo. Ndibonile amaphepha ekrana la mntana. Foot. Lento ayenzileyo ngaphinda yenze. Uyazi phofu ukubamba information enje. Loo nto ingakwenza uba ndikubambe ngoku. Yeah. Bambing. Bama detective. Dama yaxesha sisi. Dama yaxesha ngicela uthethe. Bali ngaqale fumane into detective. Uqale nje fumane nje into detective. Ngeke njengalo. Chat. Ayandlinga sisi. Sisiba ungafuna usebenzise izinto phambi kwam. Benthe uyafuna unibamba. Nganibambe ngiyelo detective. Ngiyelo. Yabo nani. Detective, here's how much it cost. Detective. Yabiza lento. Uzonibhatala detective nani? Uzonibhatala base. Base. Kawuthethe. Yokungiqedela ixesha. Why ninenzisa lento? Uthulisela ke komuncu uzobuya anyways. Njayiva, I know yamkhusela ba angabantu but akhona evidence ubuyenzile yonke lento. Malume. Ndimsekude nqonje. Thusile hamba apha ndikufuni. Thusile.
ndiyaphambana ndihlanye mna ndiyaxexa ndiligeza kanti baxelela uba there's something wrong ngala mntana. There is something wrong ngala mntana. Hayi qha ndikholelwa kulapho kusweleka abantwana 3 yonke la orphanage. Hayi ke ndathathwa mna ndayofaka eselini ezimnyama ndayovalelwa mna. The question is, uyaziwa la mntana waphi usukaphi? Bathathwa ekoneni se-orphanage ufakwa ngaphakathi. Ukuba kufike njani kulaa mzi akuwo ngoku akaziwa. Hayi akaziwa. Ambuza nje iminyaka yakhe. No, ndandibuzile ebantwini but akho mntu umaziyo. Qha ndiyaqonda ubana kuphaa koo-13. Yes. Yes. Le nzoxela yona anoyikholelwa detective, anoyikholelwa tu xa ndixelela mna uba lo mntu nicefa ama ngumntana na 55 years. Hayi nobuca ndizodlala wena apha. Ubona ngathi ndiyadlala apha kuwe ne? Okanye like yonke le nto wena uyenza indlalo nje. Okanye sezitrazi uzitshayayo ezi zibenzi benje. Uthethe izinto usithethayo. Drugs mna ndiyathetha ngento endiyaziyo. Nabe ndisebenza phayana as i-carrier. Beninakekelwa ndim abantwana, isenzelwa ndim yonke into. Akho into engayaziyo mna ibiqhubeka phayana. So ndixelela wena uba zii-drugs mna ndiyaphambana. Njani mani? Ndiyamazi laa mntana, ndithetha ngento endiyaziyo. Futhi mna ngakuncedisa mna detective, mna ndiyayazi imfihlelo yalaa mntu. Ngakuncedisa mna simbulale. Ndithi simbulale mani, kungabikho nje kuphele ngayo. Usingababulali. Anasiqosholo ba lo mntana uthetha ngayo uba uyenzile. Ndiyaxelela nje mna uyenzile futhi usazoyenza futhi. Unbelieve. Thatha ifoni yakho usearch umntu onga-ageyo ongagugiyo. Ukholelwa mos. Thatha ifoni yakho usearch. Ajonga syndrome no-syndrome. Into ethethayo apha uba wena undichithele ixesha wanzisa apha for i-false information. Kuyazi uba ndingakubambela loo nto. Bambe mna detective.
Fandeni undichithele ixesha. Ndine-cases ezininzi mna ebemele uba ndiyibhizi zizo ngoku ndiyasolva. Short detective wena. Awuzibuzi uba why bekhethe wena. Ewe ndiyavuma une-cases zi-3 lena le yesithathu and ezi zokuqala zimbini azibalekanga yile ibalulekileyo because yimedala. Utheni ungazibuzi wena babakhethele ntoni? Ufika bakhetha wena uba uphande le case. Hello. Detective, ndisengxakini. Yho, yima. Uthini siniyandile? Uyandileqa. Okay, cela usendele ipeni ngoku. Okay, detective ndizokwenza njalo. Jonga ke ndizakudinga wena. So ngicela ungaduki. Fana ngayazi nawe. Jonga uzofuna ndim ndikufumane.
When I first arrived at your home, Wandamkela with warm hands, Noma. I don't know what changed. Yes, I have done bad things before, but I never killed your mom. You wouldn't understand. Prof, I punished you for making a fool out of me. Undizulisa, Noma. Damn God, Tibela. I'm off duty. Why did you call me here? Detective, the house now off and charge. Go and think what to rock. It better be about that case who Captain Betten United because Benson into some namhlanje. Yeah, it's about you. Okay. You know what's a little up and you're left. So you can Mark, how sure are you bang about your prank on getting things up? No, Detective. Are you prank? But not a prank coming. Yes, not this about the target of a knife. Okay, detective, what you gonna do here? The niggas pump, no. Of course. Okay. I'm fine. That is pump. Freeze! This is the police! Do not move, you are under arrest! Ntombazana, jika ujonge kuthi, beka izandla zakho emva kwendlebe. Ntombazana, I said, jika ujonge kuthi. If you do not turn, I will shoot you, okay? I'm gonna count you from 5. And if you do not turn, I will shoot you. 5, 4, 3, 2, 1. Hey! Tolu mama. Tolu tukujonga kuthi. Bafu. Ntombazana, I said did not move. Ntombazana, where are you going? Where are you going?